R101 presenta Disco 101 Disco 101 R101 Yeah, check it out, yeah, tutto americano Yeah, bentornati, ben ritrovati Questo grande appuntamento con fratello che segue ogni sabato notte su R101 C'è grande appuntamento con il dottore della m***a Realmente l'ha detto qualcuno, è m***a Il dottore della m***a, yeah, Dr. Fetches, tutto americano È bello, io cammino per strada, fratello, mi incontro... Ma tu per strada devi correre, m***a Yeah È bello quando io cammino per strada, la gente mi guarda, mi dice Eh, ma tu sei Dr. Fetches, io dico, yeah, americano E loro mi rispondono, no, negro, yeah, è proprio fratello Perché ho tutto c***o grande Cammini per strada finché non ti becco io Yeah Perché non camminerai più quel giorno lì Yeah, yeah E poi voglio dirti una cosa È inutile che mi dai gli appuntamenti di notte perché pensi che non ti riconosca Perché aspetta che sorridi A pelle ti vedo sorridere Frank Ti venga a rincorrere Yeah Yeah Avete sentito? Grande fratello al telefono Io, sapete, sono praticamente il creatore di tutto quello che è bello nel mondo Senti un po', sei un po' negro Senti un po', sei un po' negro Ma hai dato la combilation A parte gli arretrati che resti manda la fattura direttamente a casa Che mi dei soldi che mi devi ridare La combilation I lentoni di rossettoni Ma il problema è che la più lenta va a 200 battuta al minuto Che cazzo è, zanzarismo? È lento americano 200 battuta al minuto Cazzo, il mio volo si pesa la basticca Yeah, abbiamo al telefono Un nostro amico, un fratello Che segue sempre Disco Centro Uno Numero uno Giamretti Sapete che mi tiene in onda Perché lui senza di me Non è nessuno Adesso probabilmente congiurò io il programma di Chi vuole essere milionario E soprattutto E' già milionario figlio di p***a Scusate che mi hai fregato Yeah Americano E poi la gente ti segue Ma prima o poi ti troverà Tutto negro, tutto americano Fratello, abbiamo Al Pacino al telefono Al Pacino mi ha telefonato E questo fratello Lui è proprio piccante Mi ha detto che vuole che io faccia Grande apparizione in questo Nuovo film Dove c'è questo Grande, negro, grosso Tutto proprio americano Yeah Con macchinone C***o grande che spuncia da finestrino Senti ma il dividito mi hai dato di Harry Potter Yeah Quello con la camera dei segreti Yeah C***o vabbè che sono segreti Ma un'ora e mezza in bianco C***o vabbè che sono segreti Ma un'ora e mezza in bianco Chissà quando te l'ho consegnato Mosche Eh immagini Bello, bello Vabbè però sei dottor E portate quello Dottori bitches Nella festa di Laura non c'era nessuno Solo mosche Dottori